palaut sa ei saa, aga küll on täna õhtul plaanis siis väikene palli pallimäng, aga selle talve siis juba suusad jalakülge saadud on ja kindlasti tahaks seda veelgi teha selle talve jooksul, eriti vaadates sellist suurepärast pilku ja siin on kahe härras mehe vahel veel päris printsipiaalne finishi ehitus Priit Palmiste ja Piotr